Aql-aɣ nusa-d ɣer taddart n At Lqayed i d-yezgan di tɣiwant n Bugni n Yeɣran, di la dayra Iwaḍiyen, di l'arc n At Sedqa, i d-yusan seddaw udrar n Ǧerǧer, i wakken ad nwali agerruj i tekseb taddart-agi. Leḥyuḍ hudden, isulas rrẓen, tigejda ɣlint, imawlan hujren. Anda-ten wigad tt-iɛemren? Ibeddel wudem n taddart-agi s lɣiba n wigad tt-iɛemren zik-nni. Wissen ma tuɣal ad tt-ɛemren neɣ ala? Lameɛna, d agerruj d-ǧǧan lejdud, ulac wa tt-ittun. Taddart-agi s kra n win tt-iwalan, niɣ yesla yes, ad d-iruḥ ad tt-iẓer. Ɛlaxaṭer tecbeḥ s waṭas, s yexxamen-is iqdimen, qlil anda ten-id-mazal akka. Mi d-newweḍ ɣer da, nufa-d tamɣart-agi lbaraka, isem-is Nna Taseɛdit, yuklalen tajmilt tameqqrant, axaṭer teɛteb di taddart-agi, mazal-itt la tqeddec, mazal ẓid wayen d-ittmuddu lexla deg wul-is. Ad ɣ-d-teḥku amek tesɛedday tudert-is di taddart-agi, s lferḥ d ameqqran i ɣ-d-terra awal. Ha-t-an wacu ɣ-d-teḥka. Nekkni si lǧiha-nneɣ, lukan tecbeḥ, tella yettnerqa. Rewwel idammen fell-as ɣef tmurt-agi, ɣef tiɣilt-agi, ɣef taddart-agi. Ɣef akken d-cfiɣ, ɣef akken d-cfiɣ i imezdaɣ-is, i watmaten-nneɣ, lǧiran-nneɣ. Kemm a yemma, si zik i tzedɣeḍ dagi? Si zik a mmi. Acu n tafit d-yeqqimen da? Dagi llan di leɛmer-iw, dagi lliɣ. Acḥal tesɛiḍ di leɛmer-im? 70. Allah ibarek. Mazal lbaraka. Ad teg Ṛebbi deg-wen a tarwa, yes-wen i tecbeḥ, yes-wen i teɛmer tmurt. Tura, tudrin akk sɛant leḥkayat. Sɛant akk tarix tudrin-nneɣ, Leqbayel, tudrin akk d-yeǧǧa Sidi Ṛebbi sɛant akk lmeɛna. Acu ad d-nini a tarwa ɣef taddart-agi? Asmi llan yergazen-is, asmi llant tilawin-is. Argaz s lxedma-s, tameṭṭut s lxedma-s. Irgazen xeddmen ccɣel n berra, tilawin n wexxam, nekkni xeddment berra daxel, tilawin n tmurt-agi. Xeddment berra daxel. Kif ayen ay ixeddem wergaz, ayen ad texdem tmeṭṭut, ciṭ kan lemxalfa gar-asen. Asmi llan akk dagi, teddukel tagmat, neddukel ccɣel, neddukel ɣef ccɣel, neddukel ɣef lferḥ, neddukel tarwa ɣef temnaḍt nniḍen akk neǧǧa Ṛebbi neǧǧi-yaɣ. Nettemɛawan lǧanaza, nettemɛawan timeɣriwin, nettemɛawan lfuruḥ, nettemɛawan ccɣel. A win ɣef d-illa ccɣel, ad temmɣeḍ. Akka tura am tzemmur-agi, atan tura xeddmen akk iman-nsen, meɛna win d-ikfan ad immeɣ ɣer wayeḍnin. Ttemɛawanen bugar-as. Ttemɛawanen bugar-as. Ɣas akka, taddart-agi thudd irkelli, mazal yiwen n wexxam n Nna Taseɛdit. Mi nekcem ɣer daxel nwala, newhem deg-s. Nufa-d adekkan, afufi, taɛrict, tikwatin, addaynin. S axxam. Wagi d ddekkan. Tagi d tawwurt n wadaynin. Tagi d tarict. Wagi d aɣalad, neqqar-as aɣalad n tesga. Wagi d aɣalad n tesga. Wagi akka d takuzut, d aɣalad usewwi. Ciṭ-nni d tamraḥt. Tagi d tamraḥt. Wa tagi d taxxamt n lexzin neɣ n tguni, akken i yehwa ad tt-terreḍ. Cciṭan ixza-t Ṛebbi, zedɣen, ruḥen, atnan ruḥen s axxam n ṣṣeḥ, ulac 16 wala 17, sɛeddan ass-nsen, ruḥen. Yesɛa tiqit. Dɣa, wellah, lehwa-nni d-iwten akken, ma ad tsew lehwa-nni tamezwarut. Xaṭer f uxxam ma t-id-yaf lḥal icuf wakal. Tkeččem-d tiqit. Ilaq ad as-tbeddleḍ akal, ad as-tbeddleḍ taqeclalt ma terka. Ad t-id-teẓẓeḍ, ad yuɣal ad yerr. Tagi d lxedma-nneɣ n zik, deg yexxamen n wakal. Axxam daɣen ideg ur yettaɣ ara tmes, axxam ur nesɛi ara aɛeggalen, labud ad yeɣli. Xaṭer aɛeggalen d ṭṭmana n wexxam. Sma tiliḍ deg uxxam, baqi ad tessiɣeḍ, ɣas d tacumart, ad yesteqneɛ. Ma yella tsekkeṛ tewwurt ṣṣbeḥ tameddit, ɣas d ajdid ad yuɣ. D ijdiden akk, nekkni d axxam-agi i d aqdim akk lqedma. Wagi ulac win i s-d-yecfan. Imɣaren deg yemɣaren. Amɣar n umɣar n umɣar, ini-as ur d-cfiɣ ara mi yebna uxxam-agi. S ddeɛwa lxir, nenna taseɛdit i s-id-nemfaraq. Nessaram ad d-nettuɣal, u ad tt-id-nettaf tettɛemmer, zzin-d akk imawlan-is.